Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цӕйӕмбанты саразынмӕ дарддӕры хӕстӕ. Дыууӕ азы дӕргъы президент Гаглойты Аланы куысты фӕстиуджытӕ. Ирӕтты традицион культурӕ конкурсы хайадисджыты схорзӕхджын кодта ахуырады министр. Ӕртӕ сызгъӕрин майданы Хъелаг хӕххон бӕгӕныфыцӕн компанийы хорз ӕнтыст ӕхсӕнадӕмон форумы. Хатдзӕгтӕ дыууӕ азы дӕргъы йӕ бакӕнгӕ куыстӕн. Дыууӕ азы размӕ нӕ республикӕйы президентӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Гаглойты Алан. Уӕдӕй нырмӕ йын саразын цы бантыст, стӕй дарддӕры перспективӕты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ ӕрмӕг. Ӕддагон ӕмӕ мидӕггагон политикӕ экономикӕйы райрӕзт нӕ сӕйраг стратегион ӕмцӕдисон Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Цӕгат Кавказы Федералон зылды регионтимӕ бастдзинады сфидар кӕнын иууыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл бирӕнымӕц фембӕлдтытӕ уадзын. Дӕсгай бафысгӕ бадзырдтӕ кӕцытӕ ахъаз кӕнынц нӕ бӕстӕйы размӕцыдӕн ӕмӕ фӕфидардӕр кӕнынӕн. Растдӕр дыууӕ азы размӕ 2000 дыккӕгӕм азы дыууын цыппӕрӕм майы Гаглойты Алан ссис Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент. Уӕдӕй фӕстӕмӕ райдыдта масштабон куыст, кӕцы фадат дӕтты нӕ бӕстӕйы бирӕ актуалон проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕнынӕн. Сӕрмагонд хӕстон операцийы темӕ сӕрмагонд бынат ахсы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы кусӕгон нывӕзты. Президент цалдӕр хатты бабӕрӕг кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы ирон хӕстонтӕ ӕмӕ сӕ сифтонг кодта бастдзинады техникон фӕрӕзтӕй, автотранспорт ӕмӕ хӕстон уавӕрты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй. Алчидӕр уӕ йӕ хӕдзарыл, йӕ бинонтыл нӕ фыдбылызӕй сымбӕл, ахӕм арфӕ уӕд. Ноджыдӕр ма иу актуалон темӕ, кӕцымӕ паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ хъус дары сӕрмагондӕй, уый у уадзӕн пункт Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уавӕр. Уагъд ӕрцыдысты фембӕлдтытӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл, кӕцыты фӕстиуӕг ссис АЦАЗ ам реконструкцион куыстытӕ сӕххӕст кӕнын. Уый та фадат ратдзӕн контролон уадзӕн пунктыл ӕдыхсгӕйӕ ахизынӕн. Спасибо здесь Алану Эдуардовичу, потому что под его личным контролем он в постоянном контакте с российской стороной касаемо этого пункта пропуска. Это его личная инициатива, чтобы пункт пропуска пропускал столько, сколько необходимо населению Южной Осетии, российской стороны, туристам. Нӕ бӕстӕйы экономикӕ ног ӕмвӕзадмӕ ракӕныны инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕнын дарддӕр дӕр нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн у йӕ сӕйраг аудинӕгтӕй сӕ иу. Ныридӕгӕн кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Цхинвалы районы консервтӕуадзӕн заводы арӕзтад. Ацы куыстуат азы мидӕг уадздзӕн 5500 тоннӕ продукци ӕмӕ 202 250 адӕймаджы та ифтонг ӕрцӕудзысты куысты бынӕттӕй. Создание данного производства по переработке плодоовощной продукции позволит создать около 230 новых рабочих мест, а доходы бюджета только за первые несколько лет реализации проекта вырастут на 400 миллионов рублей. В последующие годы собственные доходы от реализации данного проекта будут только увеличиваться. Ӕввахс рӕстӕджы ма республикӕйы ноджыдӕр скусдзысты цалдӕр куыстуаты. Ӕмӕ ацы хъуыддаг дӕр фадат ратдзӕн сӕдӕгай куысты бынӕттӕ бакӕнынӕн ӕмӕ уый та фӕахъаз уыдзӕн экономикӕйы размӕцыдӕн. Уыдонӕй сӕ сӕйрагдӕртӕ сты хъӕдӕрмӕг куыстгӕнӕн завод ӕмӕ фармацевтон субстанцитӕ уадзӕн завод. Уымӕй уӕлдай ма фӕнд кӕнынц республикӕйы автомобильтӕ ӕмбырдгӕнӕн завод бакӕнын. Уый тыххӕй ныридӕгӕн бафыст ӕрцыдысты ӕмбӕлон документтӕ. Дыууӕ азмӕ махӕн бантыст инвестициты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ уый фӕрцы фадат фӕзынд инвесторты бацымыдис кӕнынӕн, кӕцытӕ цӕттӕ сты нӕ республикӕйы ног куыстуӕттӕ бакӕнынмӕ. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы хъӕуты райрӕзтмӕ, цӕрджыты ӕмӕ фермерты проблемӕтӕ ӕмӕ уыдон афоныл аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Ныридӕгӕн уал бантыст дӕсгай хъӕутӕ электроэнергийӕ сифтонг кӕнын. Ӕввахс рӕстӕджы та райдайдзӕн Дзауы районы цалдӕр хъӕуы ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны куыст. Мӕнӕ хӕдзӕртты газӕй дӕр сифтонг кӕнын. Афтӕ ма уӕртӕ фаллагхуыцъе кӕй хонӕм, уыцы хъӕу дӕр, Къозмӕ дӕр стыр фӕз дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Зӕринӕ, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан йӕ номыл боны цытӕн раарфӕ кодта Мӕскуыйаг ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы патриарх Кириллӕн. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уымӕн загъта ӕнӕниздзинад монон ӕмӕ буары тых ӕмӕ хӕрзиуӕгон хъуыддӕгты фӕндиӕгтӕ. Нӕ республикӕйы президенты пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй президенты цур сӕрмагонд къамис исын райдыдта Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийӕ схорзӕхджын кӕныны нысанӕн уацмыстӕ, кӕцытӕ мыхуыр ӕрцыдысты премимӕ бавдисынӕй 5 азы раздӕр. Документтӕ ист цӕудзысты ацы аз 35 августмӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Экономикон ӕмӕ социалон къабӕзтӕ фӕхуыздӕр кӕнын, стӕй закъонад ӕмӕ фӕтк ӕххӕст кӕнын ӕмӕ хъахъхъӕнын. Уыдон фӕдыл знон изӕр комкоммӕ эфиры сӕ хъуыдытӕ загътой иумандатон зылды депутаттӕм кандидаттӕ. Дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц парламенты ӕстӕм ӕрсидты депутаттӕм кандидатты дебаттӕ. Сӕ ӕвзӕрстыты агъоммӕ программӕйы фӕдыл дысон дзырдтой Цхинвалы районы дӕсӕм номыры иумандатон зылд ӕмӕ Цхинвалы ӕхсӕзӕм зылдӕй депутаттӕм кандидаттӕ. Уыдонӕй алчидӕр дзырдта экономикон ӕмӕ социалон къабӕзтӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ. Фыццаг уал раныхас кодтой иумандатон зылды дӕсӕм номыры кандидаттӕ. Иду в парламент, чтобы усилить законность и порядок, улучшить жизнь граждан, ставить вопросы о решении проблем округа касательно придворовых территорий, детских и спортивных площадок, сноса ветхого жилья и благоустройства территории городского озера, в том числе и установка водных аттракционов для подрастающего поколения. Все мы заинтересованы в том, чтобы депутатами стали люди порядочные, добросовестные. Люди, которые будут ответственно подходить к исполнению своих обязанностей, защищать интересы и права граждан нашей республики. Опираясь на ваше доверие и поддержку, выражаю готовность руководствоваться волей и интересами избирателей. Мӕнӕ ма ӕрӕджы СФУ дӕр куы райдыдтад не мбӕстӕгтӕ аздысты хӕссынмӕ. Мӕджы бирӕтӕ хъыгагӕн нал раздӕхтис удгосӕй. Уыдонӕн дӕр Зорагӕвӕлты мӕ бон куыд ссивта балӕггад кодтон, абониӕгтӕ ӕрцыллӕггад кӕнын. Фӕнды мӕ ӕвзӕрстытӕм сӕй тыххӕй сӕн, фӕнды мӕ цӕмӕй аивадӕй дарддӕр ма ноджы парламенты уӕлты, закъоны уӕлты цӕмӕй адӕмӕн балӕггад кӕнон. Кандидаттӕ ма ӕрдзырдтой паддзахады арӕзтады иу кӕнӕ иннӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй сӕ хъуыдытӕ, уыдон нымӕцы закъонад ӕмӕ фӕткы ӕххӕст кӕнын ӕмӕ хъахъхъӕнын. Ӕз мӕ кандидатурӕ раразмӕ кодтон уый тыххӕй, цӕмӕй адӕмы фарстмӕ лӕууон ӕмӕ адӕммӕ цы фарстытӕ ис, уыдоны сын ӕххуыс кӕнон се скъуыддзаг кӕнын. Кӕзӕгънӕ фарстытӕн бирӕ ис абон ацы студияйы мидӕг махӕн нӕ бон ис не алкӕуыл дӕр лӕмбынӕг ӕрныхас кӕнын. Фӕлӕ уый фӕстӕ ӕмбӕлтты тӕвдженис адӕмимӕ ӕмӕ сыл бӕстонӕй журджыстӕм уым. Кӕд мах бахауӕм парламентмӕ, уӕд кусджыстӕм ӕуыл архайджыстӕм, цӕмӕй нӕ адӕмӕн сӕ проблемӕтӕ фӕцъусдӕр Нӕйджы адӕмимӕ дӕр ныхас кодтон, мӕджы уадиссаг ахӕм проблемӕ дӕр нис имӕ абон хицауадӕн ма аскъуыддзаг кӕнынц сӕ бон. Исчи уыцы фӕрӕзтӕ ӕлхӕдта, азы мидӕг рахицӕн кӕнын байданч фӕрӕзтӕ алы районтӕн дӕр. Мӕ уыцы фӕрӕзтӕ хорз нӕ сӕуынч хъыгагӕн, рӕтджыгӕн ӕмбӕлонӕй. Депутатӕн кӕй зӕгъын ӕй ӕрхаста, уыдон исты цӕмӕй сараза, фӕлӕ хъуамӕ районыл зила. Мӕ джысы проблемӕтӕй уыдон зона ӕмӕ сӕ районы администрацимӕ хӕццӕ кӕна ӕмӕ цӕмӕй афоныл ӕрыссӕуой. Депутатӕн мӕ хӕс ӕви у, мӕ районы цы проблемӕтӕй уыдон куы зона, уӕд бюджет азы кӕрон куы хӕссой, уӕд хъуамӕ районы администрациимӕ аныхас кӕной. Афтӕ цӕмӕй фыццаг цы проблемӕтӕ ис, уыдон фыццагдӕр бахӕссой бюджетмӕ, ӕмӕ сӕ цӕмӕй бюджет рахӕсса. Ӕз дӕр зонын нӕ проблемӕтӕ, нӕ районы проблемӕтӕ. Мӕ фӕнды, цӕмӕй цасдӕр аскъуыддзаг кӕнӕм ӕмӕ мӕ кандидатурӕ радтон. Уым ис фӕндӕгтӕ, доны проблемӕ, уым ис мӕгуыр адӕм, кӕсы сидзӕр гӕстӕ, исчи иунӕг чи сӕры, сывӕллӕттӕ нӕй, фӕкӕсын сӕм хъӕуы. Мӕ ныфс вӕрын, кӕд бохъуы уӕд мӕ рох дзоры, уӕд уыцы проблемӕтыл кусджынӕн. Кандидаттӕ дыууӕйӕ Тадтаты Алан ӕмӕ Чехойты Анатоли дебаттӕм не рбацыдысты. Парламенты 34 депутаты бынатмӕ регистрацигонд ӕрцыдысты 185 кандидаты. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Джиоты Оксана, информацион рауагъд абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад радон хатт фӕдзӕхсы Хурзӕрины микрорайоны цӕрджыты, уӕлдайдӕр фистӕгӕй цӕуджыты, цӕмӕй аварион хидыл ма хизой, цӕуынӕн ыл тӕссаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ. Обращаемся к гражданам республики и жителям микрорайона Солнечный не совершать пеший переход через мост. По заключению специалистов, в результате просадки основания под фундамент опоры произошло смещение как относительно вертикальной оси, так и относительно горизонта. Также наблюдаются многочисленные трещины и разрывы в теле опоры моста. Нами установлены контрольные маяки для мониторинга изменения увеличения разрыва между плитами моста. На данный момент переход по мосту представляет угрозу. Райсом дун фӕндзӕм май нӕ республикӕйы скъолаты айзӕлдзӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Изӕры та театралон фӕзуаты рауагъдонтӕн уагъд ӕрцӕудзӕн стыр бӕрӕгбонон концерт. Ацы бонты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕндзысты фӕтыхджындӕргонд режимы. Уыдон сӕ хъус дардзысты фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинадмӕ. Сгардзысты автотранспорт. Фӕткхалӕн цаутӕ рабӕрӕг кӕнгӕйӕ автомашинӕ ист цӕудзӕн административон бӕрндзинад хӕсдзысты куыд ӕнахъомтӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Бохатын республикӕйы рауагъдонты ныййарджытӕ се ппӕтмӕ дӕр цӕмӕйдӕриддӕр сӕ сывӕллӕттӕм ма дӕттой автотранспорт. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй стӕсозы онг нӕй гӕнӕн, цӕмӕйдӕриддӕр адӕймаг сбада автотранспортыл, уый халы закъоны домӕнтӕ. Машинӕтӕ цӕудзысты ист, штраф кӕндзыстӕм ӕмӕ машинӕтӕ кӕндзыстӕм штрафплощадкӕмӕ. Мӕ фӕнды бахатын куыд ныййарджытӕм, афтӕ рауагъдонтӕм дӕр, цӕмӕйдӕриддӕр ӕххӕст кӕной госавтоинспекцийы рекомендацитӕ ӕмӕ ма халой закъоны домӕнтӕ. Ныййарджытӕн та мӕ фӕнды уӕлдай хатт зӕгъын, цӕмӕйдӕриддӕр сӕйраджыдӕр сӕхӕдӕг хъуыды кӕной сӕ сывӕллӕтты дастдзинадыл. Уымӕн ӕмӕ госавтоинспекци куыдфӕнды ма куса, куыдфӕнды ма хъахъхъӕна ӕмӕ ма ивар кӕна, уӕддӕр сӕйраджыдӕр сывӕллоны ӕдасдзинад ӕмӕ йӕ цард у ныййарӕгӕй кӕнгӕйӕ. Афтӕ ма мӕ фӕнды бахатын рауагъдонтӕй чызджытӕм, цӕмӕйдӕриддӕр сӕхи дарой ӕмбӕлон уагыл. Иннӕ азтӕ куыд уыдысты ӕвдисӕн, афтӕмӕй нӕ рауагъдон чызджытӕ, хъыгагӕн, акъускъотӕй рабырын байдайынц, рудзгуытӕй рабырынц, люктӕй сбырынц, хъыллист кӕнын байдайынц ӕмӕ уый ӕрмӕст рӕсугъд нӕу, фӕлӕ ма уый ӕвзарын кӕны тӕссагдзинад сӕ ӕдасдзинад ӕмӕ сӕ цардӕн. Сӕ ныхмӕ конд ӕрцыд санкциты фыццаг пакет. Гуырдзыстоны парламент фӕсарӕйнаг агентты фӕдыл закъон кӕй райста, уый нӕрасыдзинад сӕвзӕрын кодта Америкӕ ӕмӕ Европӕйы бӕстӕтӕм. Оппозицион тыхтӕ дӕр нырма уадзынц ӕнӕзакъонон акцитӕ. Сыхаг бӕстӕйы сӕвзӕргӕ уавӕры фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна ӕрмӕг. Гуырдзыстоны парламент райста фӕсарӕйнаг агентты фӕдыл закъон. Уый аххосагӕй ам цалдӕр къуыри нӕ сабыр кӕнынц ныхмӕлӕуды митингтӕ. Фӕлӕ официалон Тбилис йӕхиуон акодта ӕмӕ адӕмы хсӕн уӕрӕсейаг кӕй рахуыдтой, уыцы закъон райстой. Ацы хъуыддаг Америкӕ ӕмӕ Европӕ нӕ ныббарстой ӕмӕ Америкӕ ныридӕгӕн Гуырдзыстоны ныхмӕ бакодта санкциты фыццаг пакет. Ацы бӕстӕйы паддзахадон департаменттӕ фехъусын кодтой визӕйон ӕбардзинад бакӕнын ӕмӕ Гуырдзыстонимӕ ӕмгуысткӕнынадмӕ алыварсонӕй ногӕй ӕркӕсын. Райсгӕ закъон та Цӕгат-Атлантикон альянс рахуыдта Евроцӕдис ӕмӕ НАТО-мӕ интеграцийӕ ныхмӕлӕуды фӕдыздӕхӕны къахдзӕф саразын. Мы глубоко обеспокоены действиями, предпринятыми против тех, кто протестует против законопроекта и действиями, предпринятыми для его продвижения. Мы располагаем информацией об участившихся преследованиях и физических нападениях на активистов гражданского общества и оппозиции, а также журналистов. Мы хотели бы продолжить сотрудничество с Грузией, но для этого грузинское правительство должно изменить курс. Цыппӕрӕм хицауады сӕрдар Къобахидзе банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕсарӕйнаг агентты фӕдыл законы исыны рӕстӕджы уымӕ телефоны фӕдзырдта еврокомиссартӕй сӕ иу ӕмӕ йӕм бартхъирӕн кодта, зӕгъгӕ йыл Словакийы хицауады сӕрдары бон ӕркӕндзӕн, кӕцыйы ӕрӕджы бахъавыдысты амарынмӕ. Гуырдзыстоны хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, бӕстӕйы хъуыддаг баст у тӕссаг тыхтимӕ ӕмӕ знӕгты фӕнды бӕстӕйы ныхмӕлӕуд ӕмӕ хӕццӕдзинад байтауын. Этот шантаж нас не волнует. Грузия сегодня не страна образца нулевых. Это состоявшееся государство. Мы получаем информацию, что определенные силы на Западе готовят пакет персональных санкций против грузинских политиков. Это тоже второстепенный вопрос. Гуырдзыстоны хицауады сӕрдар ма бамбарын кодта, зӕгъгӕ, хӕсыл банымадта телефонӕй ныхасы рӕстӕджы ӕрцӕугӕ инциденты тыххӕй ӕхсӕнадӕн фехъусын кӕнын. Уырны мӕ, уыдонӕн сӕ фӕндтӕ кӕй не сыххӕст уыдзысты. Гуырдзыстон ӕнӕмӕнгӕй бахъахъхъӕндзӕн сабырад ӕмӕ стабилондзинад куыд райрӕзты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕр, афтӕ, банысан кодта хицауады сӕрдар. 80% населения нашей страны за принятие закона, чтобы наконец прекратилась политическая поляризация, закончились постоянные стремления устраивать революции. Никто из-за рубежа не должен распоряжаться будущим Грузии. Сӕвзӕргӕ хӕццӕдзинадӕн афтӕ ӕнцон ӕрсабыр гӕнӕн нӕй. Оппозици ӕмӕ йӕ фарсхӕцджытӕ дарддӕр уадзынц ӕнӕзакъонон акцитӕ, кӕцытӕ цӕуынц ныр иу мӕйӕ фылдӕр. Кокойты Анжела, Плиты Яна, Арсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Рамбылдтой ӕртӕ сызгъӕрин майданы. Нӕ республикӕйы Хъелаг хӕххон бӕгӕныфыцӕн компани хайад райста Сочӕйы уагъдцӕуӕг бӕгӕныйы ӕхсӕнадӕмон форумы ӕмӕ йӕ продукцийӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныфс бавӕрӕн ис, Ирыстоны рауадзгӕ бӕгӕны кӕй фӕзындзӕн Абхазы дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Нӕ республикӕйы Хъелаг хӕххон бӕгӕныфыцӕн компани ӕртӕ сыгъзӕрин майданы рамбылдта ӕхсӕнадӕмон форум Бӕгӕны 2000 цыппӕрӕмы, кӕцы уагъд цыд Сочийы. Бӕгӕныфыцӕн сӕудӕджерады масштабон мадзал Уӕрӕсейы курортон столицӕйы уагъд цыд дыууын фыццӕгӕм майӕ дыууын ӕртыккӕгӕм маймӕ Гранд-отель «Жемчужина». Дегустацион къамис ӕркастмӕ компани цы продукцийы хуызтӕ бавдыста, уыдонӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Золотой медалью награждается ООС «Высокогорная Кельнская пивоварня», Республика Южная Осетия за отличное качество пива светлого пастеризованного, фильтрованного «Лагер Классик». Золотая медаль за отличное качество пива темного пастеризованного, фильтрованного «Дарк Экспорт». Золотая медаль за отличное качество пива светлого пастеризованного фильтрованного «Лагер Лайт». Спасибо. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогиновы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы Ирыстоны рауадзгӕ бӕгӕны гӕнӕн ницы ӕмӕ фӕзыны Абхазы дӕр. Ӕфсымӕрон республикӕйы дистрибьюторон компани стыр цымыдис равдыста ацы компанийы рауадзгӕ продукцимӕ. Хочу поздравить нас, Южную Осетию, с очередным участием на таком большом пивном фесте, большом празднике. Это одна из таких уважаемых площадок в Российской Федерации, 33-я выставка «Море пива» в Сочи. Это наше второе участие в этой выставке. Бӕгӕныйы ӕхсӕнадӕмон форум Сочийы уагъд ӕрцыд ныр ӕртын ӕртыккӕгӕм хатт Уӕрӕсейаг бӕгӕныфысджыты цӕдис ацы аз цы хъуыддагон программӕ бацӕттӕ кодта, уый хицӕн кодта сӕрмагонд ахастӕй ӕмӕ йӕ эффективондзинадӕй. Равдысты сӕ рауадзгӕ продукци равӕрдтой 105 компанийӕ фылдӕр. Представлены то, что мы сегодня производим, это легкие сорта, 11-плотное пиво, классическое пиво, то, что массово пользуются на рынке, и уникальный темный стиль лагерного пива, темное лагерное пиво. Планируем запустить еще, грубо говоря, это будет, наверное, правильно будет сказать, крафт, который потихоньку перейдет на массовый рынок. Да. Бӕгӕныйы ӕхсӕнадӕмон форум ӕрбаиу кодта специалистты, кӕцытӕ архайынц бӕгӕны фыцыны хъуыддаджы, афтӕ ма хомысӕй ифтонггӕнджыты, ифтонгад аразджыты, компаниты минӕвӕрттӕ ӕмӕ цӕттӕ продукцийы реализацигӕнджыты. Форумы программӕ уыд хъӕздыг, йӕ фӕлгӕтты уагъд цыдысты алыхуызон фембӕлдтытӕ, симпозиумтӕ, конференцитӕ, тымбыл фынгтӕ, цыран дзырд цыд ацы фадыджы ӕнтыстытӕ ӕмӕ ныхдуртыл. На этой площадке общаемся с нашими поставщиками солода. Это одна из лучших, я считаю, мировых солодовин, расположена в прекрасном Иваново, Беларуси. И мы вот встречаемся на выставке, общаемся и рады бываем встречам. Да. Взаимно. Всегда было очень интересно, очень содержательно общаться, находить общие какие-то интересы и стараться не подводить друг друга. Судя по тому, что я пробовал ваше пиво нескольких сортов, оно в самом деле впечатляет и, я думаю, достойно представлено во многих сетях Российской Федерации. Уымӕй размӕ ма Хъелаг хӕххон бӕгӕныфыцӕн компани хорзӕхджын ӕрцыд дипломӕй йӕ ӕнтыстджын куыст ӕмӕ бӕгӕны фыцыны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссын ӕмӕ ӕртындыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон форум Бӕгӕны 2000 ӕртыккӕгӕмы хайад кӕй райста, уый тыххӕй. Биазырты Стелла, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Дипломтӕ, сертификаттӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Нӕ бӕстӕйы уникалон культурон бынтӕ раразмӕ ӕмӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ сӕ хайбавӕрды тыххӕй 31 ахуырдзау ӕмӕ 16 ахуыргӕнӕджы ӕрцыдысты хорзӕхджын. Уыдонӕн бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта ахуырады министр ӕмӕ банысан кодта, ахӕм мадзӕлтты руаджы кӕй хъӕздыгдӕр кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕры зонындзинӕдтӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады уагъд ӕрцыд республикон конкурс ирӕтты традицион культурӕйы хайад чи иста, уыцы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты схорзӕхджын кӕныны кадджын церемони. Конкурсы финалисттӕ уӕлахиздзаутӕ ӕртӕйӕн иу ахуыргӕнинаг ӕмӕ 16 ахуыргӕнӕгӕн уагдоны министр Лолаты Аслан загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ активон хайадисты тыххӕй. Нӕ зынаргъ ахуыргӕнджытӕ, нӕ зынаргъ ахуыргӕнинӕгтӕ, Абон ӕрӕмбырд стӕм нӕ иумиаг мадзалы фӕдыл, кӕсы ахуырады ӕмӕ зонады министрад. Гыццыл рӕстӕджы размӕ ахуырдӕтты хсӕн ауагъта. Ӕмӕ абон фӕхуыдтам нӕхимӕ уазӕгуат, ӕмӕ мӕм бузныг ныхӕстӕ зӕгъӕм, ӕмӕ мӕм гыццыл лӕвӕрттӕ дӕр. Стӕм Хуссар Ирыстон, стӕм паддзахад абоны боны мидӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ культурӕ дӕр хъуамӕ уӕлиау хӕссӕм, ӕмӕ абоны боны онг алы фӕлтӕрӕн дӕр ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхи хӕстӕ, уыцы хӕс лӕвӕрд хъуамӕ суа сымахӕн, нӕ кӕстӕр фӕлтӕр. Министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз кӕнынц нӕ адӕмы традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕнынӕн, рӕзгӕ фӕлтӕры разӕнгард кӕнынц нӕ нацийы культурон бынтӕ сахуыр кӕнын ӕмӕ сӕ хуыздӕр бамбарынӕн. Уӕ сӕрд тагъд рӕстӕджы мидӕг слӕуджыни къахыл уӕ ахуыр бӕрзонд ахуыр дӕттӕ равзарджыстут, гӕнӕн уӕвгӕйӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр бынат ахуыр кӕнджыстут, чи зоны, уӕ фылдӕр хай фӕсарӕнты ахуыр кӕна. Фӕлӕ нӕ иумиаг хӕс у, цӕмӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕ, нӕ мадӕлон ӕвзаг дӕлӕмӕ ма кӕнӕм ӕмӕ уӕлиау хӕссӕм. Конкурсы финалисттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ, сертификаттӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Благодарность объявляется Тедаеву Батрадзу Герсановичу, учителю средней образовательной школы номер 5, за профессионализм и большой вклад в обучение и подготовку учащихся. Батрадз, Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдон дӕр сӕхи рады банысан кодтой, цӕттӕ кӕй сты национ традицитӕ ӕмӕ культурӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сахуыр кӕныныл, рӕзгӕ фӕлтӕры дарддӕр дӕр цайдагъ кӕнынмӕ. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ хайад исын ӕххуыс кӕны ӕндӕр адӕмы культурӕ дӕр хуыздӕр базонын ӕмӕ аргъ кӕнын. Лолаты Аслан ма ӕрсидт ахуыргӕнджытӕм, цӕмӕй хайад райсой 2008 азы онг Ирыстоны историйы ног ахуыргӕнӕн чиныг рауадзыны хъуыддаджы. Чиныг мыхуыры рацӕудзӕн ирон ӕвзагыл. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, фыццаджыдӕр уагъд цӕудзысты ӕхсӕнадон байхъуыстытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн фадат уыдзӕн ацы ахсджиаг историон фарстыл сӕ хъуыдытӕ зӕгъынӕн. Дыууӕ министрӕм азы июнг шы хабӕрттӕ ссыдис Ирыстоны зӕххыл. Уыдон нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн башамон. Хъуыдыты стӕм мах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхджын цымыдисон хабӕрттӕ дӕр чи фыст сты, хицӕнӕй дӕр чи зоны ӕрӕмбырдӕн, фылдӕр хай, фӕлӕ ам стӕм мӕл 2 000 хастӕ ракӕнӕм, хъуыдытӕ нӕм ис, цӕмӕй йӕ фӕивӕм. Ӕвӕццӕгӕн ма нӕ дыууӕ мӕйы бахъӕудзӕнис йӕ тӕлмац кӕныныл. Руслан Сулейманович Гузаров ашы фарстай фӕдыл йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ ӕххуыс нын кӕны. Ӕмӕ нӕм ахӕм фарста дӕр сымахмӕ дӕр уыдзӕнис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ахуыргӕнджытӕ дӕр загътой сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕ ацы чиныджы фӕдыл, зӕгъгӕ, хицӕн параграфтӕн ӕнӕмӕнг у авторон методикон пособитӕ саразын, цӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕ ӕнцондӕрӕй ӕмбарой ӕрмӕг. Сывӕллӕттӕ стыр параграф бирӕ куы вӕййы гуырахстӕй, уӕд сӕм зын кӕсын байдахуыр кӕнынӕн. Фӕлӕ мах урокты рӕстӕджы архайӕм ууыл, цӕмӕй ацы параграфы цы у сӕйрагдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр, хай сывӕллӕттӕн бамбарын кӕнӕм арфӕй. Фембӕлды кӕрон ахуырады министр ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ сын загъта ирӕтты традицион культурӕ сахуыр кӕнын ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Аст сызгъӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ ӕртӕ та бронзӕ майданы. Нӕ республикӕйы ӕмбуархӕсджытӕ хайад райстой хӕстон аивӕдты хсӕн евразиаг хъӕзтытӕ ӕмӕ сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Банысан кӕнын хъӕуы, ахӕм масштабон ерысты нӕ бӕстӕйы ӕмбырдгонд командӕ хайад кӕй райста дыккаг хатт. Спортсментӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Нӕ республикӕйы ӕмбуархӕсджытӕн стыр ӕнтыст уыд Уфайы уагъдцӕуӕг ерысты. Ӕмыхсӕр дӕсӕмӕй дыууынӕм мӕймӕ уагъд цыдысты хӕстон аивады ӕхсӕзӕм евразиаг хъӕзтытӕ. Нӕ спортсментӕ тырныдтой уӕлахизмӕ ӕмӕ сӕ къухты ӕфтгӕ дӕр бакодта. Уыдон рамбылдтой аст сызгъӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ ӕртӕ та бронзӕ майдантӕ. Нӕ ӕмбырдгонд командӕйы сконды уыд хицӕн кары аст спортсмены, уыдонӕй дыууӕ чызджытӕ. Лӕппутимӕ иумӕ уыдон дӕр хъахъхъӕдтой райгуырӕн бӕстӕйы спортивон кад. Тыбылты Алана йӕ тыхтӕ фӕлвӕрдта 13 азы кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменкӕты хсӕн ӕмӕ кӕд нырма бирӕ рӕстӕг нӕ архайы ацы хуызы спортӕй, уӕддӕр фенын кодта хорз фӕстиуӕг. Здесь стилевой каратэ фӕхылдӕн дыууӕ хал 48 кило. Дуатар первый место бочахстун. Стӕй нӕ бон фӕхылдӕн фрикомбаты 51 килоимӕ. Мӕ первый место бочахстун. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Джабиты Русланӕн, кӕй нӕ басӕттӕ кодта, мӕнӕ кӕй акодта. Хъуылымбегты Аня та тох кодта дыууӕ хицӕн фӕдыздӕхӕны ӕппӕтстилон каратэ ӕмӕ фрикомбаты. Йӕ кары категорийы уымӕн нӕ разынд аккаг ныхмӕлӕууӕг ӕмӕ рамбылдта дыууӕ сызгъӕрин майданы. Фыццаг бон се стилевой каратэ мын уыдис иу соперник, хыл кодтон 51 килойыл ӕмӕ рамбылдтон. Дыккаг бон комбатӕй мын уыдис дыууӕ соперникы ӕмӕ мӕм фыццаг соперник нӕ рахызтис, мӕ ахызтӕн финалмӕ. Финал дӕр рамбылдтон ӕмӕ ахастон дыууӕ сыгъзӕрины. Мах нӕхи бирӕ сӕттӕ кодтам иумӕ бӕрц ӕмӕ тренировкӕ кодтам дыууӕ хатты бон, райсомӕй дӕр ӕмӕ изӕрӕй дӕр. Фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты нӕ лӕппутӕ дӕр ӕмӕ систы уӕлахиздзаутӕ, уыдонӕй сӕ иу у Харебаты Арсен. Дыууӕ стилы хыл кодтон, 68 килойы. Все стили каратэ хыл кодтон, ма мын уыди дыууӕ хӕлы, уыдтӕн полуфиналы, уый рамбылдтон, иннӕ финалмӕ хызтӕн ма фембылдтӕн. Стӕй фрикомбатӕй хыл кодтон, уый сразу финалы уыдтӕн ма уый рамбылдтон. Мӕн фӕнды бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын мӕ тренер Джобиты Артемӕн, кӕй нӕ босӕттӕ кодтон. Ацы масштабон ерысты нӕ республикӕйы ӕмбырдгонд командӕ хайад райста дыккаг хатт. Ерыстӕм хонӕн гӕххӕтт райстой афоныл ӕмӕ сын рӕстӕг уыд сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнын. Фӕтыхджындӕргонд режимы тренировкӕтӕн уыд хорз фӕстиуджытӕ, банысан кодта тренер Дзабиты Артем. Чидӕриддӕр нӕм фӕкасти ацы поездкӕн стыр бузныг сын зӕгъын. Хотя нӕ уыдонӕй сӕвгӕ дӕр нӕ кодтаиккам. Сӕхи-иу дӕр тыхджын дзӕбӕх равдыстой. Нана нашур юлаве Кузитаев Димитр самый фылдӕр хыл ифаши дыууӕ версияйы фӕхылысты алчидӕр. Нӕ версия сыппар хыл рамбылдта, иннӕ версия ӕртӕ хыл. Тыхджын зӕхх равдыста йӕхи. Сыппар аз тренировкӕ кодтон. Мӕ фыццӕгтӕ куы нӕ бачахстон, уӕддӕр-иу тох кодтон. Мӕ мӕ тыхтӕ-иу лӕрдтон, бачахстон фыдвӕл фыццаг бынат. Тренер раппӕлыд йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй, фӕлӕ ма банысан кодта, уыдонмӕ иуӕй-иу рӕдыдтытӕ кӕй ӕруагътой, уый дӕр. Фӕлӕ сӕ ӕнӕмӕнг аиуварс кӕндзысты дарддӕры тренировкӕты рӕстӕджы. Ныр дӕр та спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм, кӕцытӕ уагъд цӕудзысты ӕхсӕнадӕмон ӕмвӕзадыл. 14 15 июня уыдысты отборочнитӕ Саджыхъӕуы Анапӕмӕ всероссийский турнир военбойда тыхджын турнир. Ну, на декабрь если Уфама дӕр фӕхуыдтой, уым дӕр уыдзӕни международная спартакиада. Там дӕр нӕхи сӕттӕ кӕндзыстӕм. Евразиаг хъӕзтыты хайад райстой 4000 спортсменӕй фылдӕр дунейы 15 бӕстӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсай регионӕй. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телекомпани Иры комкоммӕ эфиры уагъд цӕудзӕн республикӕйы парламенты депутаттӕм кандидатты ӕвзӕрстыты агъоммӕйы дебаттӕ. Дыууын иу сахатыл дебатты хайад райсдзысты политикон партитӕ. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон фӕндзӕм май нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 13 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.